Bíon bílan grúpa ag tnú i gána í leis na hócáidí scíthe idircham chuirtana, nuair is féidir leo páirte ghlacha i seisiún ceoil. I dobar an chuire in neiscirt ligigh atá tig tábharna Native Rennan, agus is omí ithe ceoil a bhí fi dhéan an tí cheana. Gata rílin inis ag téada, is léir gúil an sean agus an nua fite fuite le chéile i gónaí, agus is sevrede ar nuchas dá bhar.